la madre con la juguera. Porque yo necesito encajar, yo quiero encajar con los chilenos. Yo no quiero, ¿quién pidió el trago con licuadora, con juguera? Levante la mano. Cero hablar de política. Y lo aprendí a los golpes, o sea, me odiaban los de derecha porque les decía que la salud estaba muy costosa y los de izquierda me odiaban porque me gusta comer 3 veces al día. Coño a la madre con la juguera. Gracias.